Si, Giovanni, e Produkto Interno Bruto, nos ta kòrta af na hulandes BBP, ku ta Bruto Binnenlands Product. Esei ta un indikadó di e grandura di ekonomia. Mesun kos ku bo tin decibel pa midi sonido, bo tin BBP pa midi ekonomia tambe. Dus e BBP ta un ekspreshon di e grandura di ekonomia. Anto den investigashon aki nos ta mira kon e volumen di BBP a kambia, dus kon ekonomia a krese òf a krimp. Den e kaso aki ke el hasi? Den e kaso ke el a krese. Laga nos splika tambe un tiki kiko e BBP mas e BBP ta. Bo tin ku pensa ku ta e balor agregá di tur empresanan na Boneiru, di tur sektornan durante un aña. Awor kita balor agregá. Por ehèmpel si bo ta bai un restorant bo ta kumpra un desayuno pa diesinku dòler, kita e balor di e pan, e balor di e keshi, e balor di e juice, loke ku sobra esei ta e balor agregá. Anto eri nos ta suma e balor agregá di tur produkto i servisio durante un aña na Boneiru, e suma ei ta e BBP eri ku nos ta ekspresá na miyon di dòler. Bo a menshoná awor ku esaki a krese pa 2019, nos nos ta papiando di 2019, ki ta e sektornan ku a influensiá esaki? Bon, horeca, horeca tabata di influensia den esei, tambe konstrukshon, na 2018 nos a mira konstrukshon a krese, sektor di konstrukshon a krese na 2019 tambe, na 2019 tambe nos a mira un kresementu di turistanan ku a drenta pa ku avion, esei a krese ku 6,8% na 2019, tambe e poblashon tambe a krese na 2019 ku 3,4%, dus nos por bisa e demanda di produkto i servisionan tambe a krese. Tur esakinan tabata di influensia. Tin mas tambe, pero esaki bo por bisa ta esnan prinsipal. Hopi hende nos ta kombersá awor aki papiando di Produkto Interno Bruto, pero di 2019. E ta zona manera ta CBS ta kanando atras ku informashon. Kon kon bo por splika esaki? Bon, nos ta tratando awor aki sifranan di 2019, pasobra pa nos por hasi e investigashon aki, nos ta ta un enkuesta ku nos ta manda pa empresanan pidiendo nan koperashon, sifranan di nan omzet, nan gastunan. I hopi bia empresanan tin esei, nan nan ta saki di nan jaarverslag. Anto e jaarverslagnan nos tin ku traha ku e datosnan ku tin. Dus awor aki nos ta traha ku 2019 pasobra mayoria empresa tin esei kla. Anto nos por sigurá tambe ku e sifranan ku nos ta publiká ta basá riba sufisiente datos pa nos por tin un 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 resultado representativo. Mi ke bisa tambe ku loke ta importante den e kaso aki ta pa nos wak e desaroyo di ekonomia. Ke men fo'i 2012 nos ta hasiendo e investigashon aki kada aña. Anto loke ta interesante no pa wak kiko a sosode un aña, pero bo por wak kiko a sosode fo'i 2012, 13 asina ke desaroyo ta ta. Anto esei por bisa algu.